ស្លាប់អើយស្លាប់ទៅស្លាប់អើយស្លាប់ទៅទៅវាត្រេអូនៅក្នុងមហូបមានសត្វកាចាយមួយផងអីក៏អាក្រក់ម្លេះហឹមស្អីតើនាងមើលទៅមហូបនេះក៏ខ្វាត់ណាស់ចង់ឲ្យខ្ញុំញ៉ាំរសជាពោះមែនទេអញកុំចាប់ប្រកាន់មនុស្សល្អនោះលោកសាបបន្លាយរបស់ខ្ញុំលៀងទឹកបានច្បាស់លាន់ណាខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ណាស់អនាម័យណាស់ណានៅខាងនោះមានបញ្ហាស្អីទេអត់ទេ ឃើញទេមានតែចានអីទេដែលមានបញ្ហាមិនក៏ជួនគ្នាយ៉ាងនេះមើលទៅគេប្រើជើងហាំងកុំចេះតែថានាងឃើញខ្ញុំធ្វើពីងកាលលោកនេះមិនកាន់ជើងនាងទេខ្ញុំឃើញនាងធ្វើច្បាស់ណាស់ស៊ីឈិងលើក្រោយលៀងឲ្យបានល្អបន្តិចມັນច្រឡំទេដឹងខុសត្រូវតែពីនេះវាយហើយត្រូវតែទ្រាំដូចឲ្យខ្ញុំមិនចានទៀតមកខ្ញុំតាមពេលកំណត់លោកនេះមិនតាន់ដល់ពេលទេញ៉ាំមិនតាន់ឆ្អែតផងឥឡូវមហូបមិនស្អាតកុំញ៉ាំអីចេញទៅប្រជុំ
ហើយនៅតែបន្តិចទៀតលួចបានអំបៅបាត់ទៅហើយមនុស្សស្មានថាស៊ីឈឹងចេញមុខមកតាន់ហើយបើដឹងចឹងរត់តាំងពីយូរណាស់ទៅហើយហើយឆ្កែចង្រៃឯងកំពុងធ្វើចោលអីអូអ្នកណាហ្នឹងខ្ញុំឯងធ្វើស្អីហ្នឹងធ្វើតាមឯងហ្នឹងហើយឯងមានមុខមាត់និយាយទៀតបើគុំតែឯងពួកខ្ញុំមិនអត់ឃ្លានចឹងទេឃ្លានហើយហ៎ពួកឯងរៀបបានល្អហើយចំណែកពួកខ្ញុំវិញនោះធ្វើជាមនុស្សត្រូវប្រុងប្រៀបជាមុនបើមិនប្រុងប្រៀបជាមុនទេធ
ការពិតមនុស្សវាក្រៅពីមានចិត្តល្អអន់មាត់ច្រើនបំផ្លាញទៅបំផ្លាញមកសណ្ដានចិត្តវាស្រូតបូតដែរតែល្ងងបន្តិចមនុស្សល្ងងមនុស្សឆ្កួតមនុស្សឆ្កួតមនុស្សល្ងងសម្លាប់អីសម្លាប់អីសម្លាប់អីសម្លាប់អីមនុស្សល្ងងមនុស្សឆ្កួតសម្លាប់អីសម្លាប់អីសម្លាប់អីមនុស្សល្ងងហាមិនក៏លោកដឹងថាខ្ញុំធ្វើបងឯងជូនលោពីដើមគិតថាមិនតែជាចាំយកទៅជូន ไอ้ยังไม่กี่ช้อนนั่นเองจ้าโจมาก็ยังสั่นตายนะสิจริงเรื่องทัวร์อย่างนี้ขยมปีบาทนะมีเรื่องปีบาทตายลูกฝากกิจการลูกฉันฝากกิจการขยมอาจจะมีเรื่องโดนไหมลูกช้อนนักขังขยมทบานฮะเรื่องไหมมันโดยขี้เท่ ខ្ញុំដឹងថាល្ងងហ្វាងត្រូវនាងមិនថយអាហារវាធ្វើអញ្ចឹងពិតជាមិនត្រឹមត្រូវទេគឺពិតមែនណាប៉ុន្តែពេលនេះលោកកាន់ជើកគេឬក៏កាន់ជើកខ្ញុំសិជិញនាងកំប្រួយអីហ្វាងធានមាសប្រកាសជារៀនបញ្ចប់ទេក្រៃពីមកលោកថាចាំប្រឡងមិនជាប់ទេចុះឥឡូវញ៉ាំមិនហើយខ្ញុំបង្កេតមិនប្រសើរជាប់ខ្លួនឯងទេឡើយមិនជួយខ្ញុំក៏មិនត្រូវខាត់ខ្ញុំដែរដឹងទេអរគុណលោកហើយខ្ញុំដឹងថាមួយថ្ងៃនេះមិនត្រូវមាត់
ទៅជាលោកនាយគឺធ្វើតាមអំពើចិត្តនោះទេបើសិនតែយ៉ាងនេះជាមួយនឹងមនុស្សឈួតមាវមានអីខុសប្លែកគ្នាទៅអាងមានទ្រព្យសម្បត្តិធ្វើនេះធ្វើនោះសិជិញខ្ញុំយល់ថាហ្វាំងធានមេស្អីគេនោះថោកទៀតណាប្រកាសជាមិនអាចបញ្ចប់ការសិក្សាបានទេម្យ៉ាងទៀតវាមានទោសគេនឹងត្រូវប្រន្ទាទោសវាតាមច្បាប់បើសិនជាមានធ្វើអីខុសទៀតនោះពួកខ្ញុំក៏មិនអាចប្រើអំណាចប្រេះផ្ដាសបានដែរប៉ុន្តែមានលទ្ធភាពណាបានប៉ុន្តែមនុស្សខ
Bà miền nó lọc đăng thà cô thua dạ mạch hơi. Sao nhà nó chăm tế. Khiêm dễ rùi cho hơi khiêm bà gọt chết thua. Vì sao bằng anh đi ta. Khiêm thua chung lọc mẹ nè. Ô quân. Miền rụp riêng sẵn hà. Ông ai gọt trọc con sẵn bạch đâu. Anh đặt khiêm trầm lưu chú quân đi thua bà gọt trọc đâu. Con ta mình chui nhóm vợ bà mình chụp nó lọ cốt sầm bạt mùi vinh chân con ta kệ bàn chạy cái cà rôm nó cái cặp to khôn chả rắc phong phù hai ni trợ đọt tông
เมียก้นสมบัติชรานอย่างนี้แม่นะแม่นฮะเกนายเมียจะจุ่มแปะเลิกช่างเตียดพองมันจะมาในถ้าเกเมียนแต่ภายในหมดฮะตรอยแต่กัดตราก้นสมบัติเต้าให้ได้ก็ขึ้นมาสานวดอย่างยำจ้าขึ้นเฟอร์ไซนังไอ้ยาหรือก็ขึ้นไปขมอมเมียนจัดระเบอร์วีฮะเมียเนี่ยนาท้ามันอุปเป็นขมอมมันอาระเบอร์วีเนอะกองมอนก็อาจย่อเจ๋งจะกองมอนบานได้ขึ้นยีไซนะเฮ้ยจะบอกจะบอกเราหายมันต้องยีไซคลาสเต้เนน่าเนน่านะคือวิมนุษย์เชียงหายสายในขมดำชื่อมีนจะจะบอกจะบอลนะแม่นเตี๋ยฮะนายปกเชียงฮีเรื่องกระสอบกำนันเชียงฮีก็บ้านสุดกำนับกับบ้านปนใจสุดได้คนยิ่งไม่พกสับลือปุ๊กบันดังออเตอร์ฮายอ่านคำนับไอ้ช่ำให้หมดปะเฮ้ยโกนได้ขาดกมเผอได้จึงนะกมสายท่าสำลับสำลับนู่เมียนเรื่องไอ้ตุ๊กขนมจัดเตอร์ขนมจันเป็นหายจำยีปุ๊กจุยตัวอ้อยโกนทั้งอ้อแมนหายโกนยีปีรัวนะกมปงตาตาซาเนี่ยนะยานะก็เหมือนเมียนปกนะปงนะปกจัดต้องทำบ้านเลยทีเจ้าสำลับลือทำมันลือกมบ้านนิ่งอะกรอมาเธอปีปกการเราปีเวกดาวเลี้ยงเข้ามาจำเฮียนบ่าวมันจังเต้นในเยธาเนี่ยนาเตอร์ปกติจะอัดฮะกุนสไรยะกุนสมไรครูนไอจ่อปกจังเอากุนเปียกกระดาษชีวิตเตอร์ทั้งไงไกลรูดเอาสงบสงัดจังเอากุนทั้งไงไกลรีบก้าวจมูกหนึ่งฟางเทียนเมียวดัดได้ล่ะเนี่ยนักเก็ตได้ในเยกระปลายถ้าจังเถื่อบาปก็เลยท่านหนึ่งโนตีไอในยิงจังแมนบ่าวปุกกุนเดียบการหนึ่งคณีฮาร์ขังไหนมีชลุคลิขังโนบอ้อไฮแม่เลยเอากุนตบเจ็บไว้ไงจะก้อนไปปะแม่นหายชมยัยเตยชมยัยเตยกลมในยูปิดหยุดนิ่งเตยแกลกจอลแกลกเพลียงคลังนะข้าตายเตยไงจำครั้งแต่ดังหายมันจากการดังปันตาไม่จากการนั้นจนอย่างไม่ได้เตยไอ้เหล่านี้ลงมีคนสมบัติบุญบ้านในยีตันสนองปอร์บักยังเวงคือทามันจานเตยปันใต้มีนเปรย์มวยโลกอาชีพดอกกรบดังประหารจริงจังฉันมาพิจารณาปันใต้เออถ้าได้กี่เด็กนี่คือเชื่อมเปื่อระบบสัตว์ชรุกดีแต่ใครใส่ถ้าชรุกทอดทอดนะทอดนะทอดนะขย่มกระจองทั่วจิตชรุกนะสายนี้เตยเติบเตี้ยงแต่ได้จมูกไม้เขียวไม่เติบสบายใจปันใต้เตยจูไม่เตยจูไม่เตยจูไม่เตยจูไม่เตยจูไม่เตยเตยจูไม่เอ๊ะเอ๊ะทอมมันนะไม่ก็มันจังอะไรก็ทุนมาเลยพายจะจะลองไปดังมันกลายเต้อ๋อมันไอเต้มไอเต้กอดกระดาษสรุนนะสรุนครูนนะสรุนครูนนะเออกอดกระดาษจังสรุนครูนนะไอ้ย่าเมียนมาหกชั้นนะใส่โกอังนมปงเตี้ยดอกชังเตี้ยใบซอสมลอชนางเพลิงประหัดเจียนเอ๊ยเมียนประหัดดาวจะกะเทียนพองเนาะเอ๊ยเมียนมอนไปเตียนไอ้ยะใบเดือนน้าจมหอยเจ๊โป่งมอนพลายปอมพลายกระเลนเอ๊ยนายเมียนกระเรมเตียนมันจะช่างนะงับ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 ลูกใส่ฟ้องจัดละอ่อมเองนิ้งจิตตะจันมาได้สลังกูนแต่ปนน้องปรุ่งแต่จังเฮยตัวมิ้นดังเกินนิ้งปรุ่งเสร็จเบ้อไอ้เกาะกระดักดอลมันลังฉลองก็ตระเดินเงียนนี่นะพี่ยมก็กรันจะทั่วตามพี่เรียกกระจิมมาได้แต่ปนน้องได้ไอ้จ้ะสุดประจันสอดด้วยตะเกาะมิ้นน่ะน่าแต่ดังถ้าดังเกินนิ้งปรุ่งเสร็จมิ้นก็อักกระมืดดอลมันลังลูกใส่มันดังจะปรุ่งหลีกขัดเนื้อตรงนาตินะขย่มจิ้มมาดูใส่มีนว่าปะทอตีซ้ำนายนำขย่มพองจังดังเกาเลี้ยงอักระดามันลังมนุษย์จิตจราดเคยหายมันจังมือตีบักก้มแต่กาลมนมีนกับปีนัดอ้อยละอ่อนละอ่อนหายพระตึกจัดเตือนปีนัดออกมุ่งจิตบุตรไม่หนังอายบ้านระบาดเตือนน่ะบ้านยี่อาจังคือขลุ่นตีปังขลุ่นขย่มมันจุนพวยมวยหายตาตีบ่มพอดน่าจะปังเล็กลุ่นไอ้ตี
Hồi đặt tôi mới rộng bớt lục sầy này. Vì khá thú ở nhớ chim khá nhóm rồi liệt được ổ. Vì thi vật vấn tạm đàn thang được lũ chỉ nhớ chim đại lục như vậy hay. Phía ra cách thông được bỏ sở nạp rẻ. Mơ thai được sao mà núng. Chẳng bách ra thua bạc luôn anh ca bia kia đó chứ anh. Mà núng sầy sao tại đánh chắc mắt được ổ. Chẳng nói tay mình dũng. Hạ đất của bộ lông cho mà núng mà nẹ mà thua bạc mà núng mà nẹ. Không ai mà núng. Nên hạ thang tự nhiên là thật phá lỡ. Tê, mình mến thua bạc thì vật vấn cứ bật đọc bật đạo. Bà cho múc đến sạch thân đập hiệp. Sạch thân đập hiệp là ớ cứ bán chục chì. Sầm án đáy thật tế đã đám kì chú mù. Nhiều miền con khi chống mình trai cát đáy thật tế tế. Sẵn sầm bắt tờ cổ phán. Cấp cơ năng ai vía ớ bởi môi chì vứt. Chì vứt mà nó mình tiền tì. Lúc xây phạm bán ấy mất thần nhiệt tờ. Lúc chai. Lúc đó chỉ sắp cơ phơm nẹ miền tì hả. Rồi dạp bên một dụng bái phì miền tờ cổ. Tăng bị đau mất đối chì miền mình chẳng tì. Lúc xây rướng khăn ông lúc xây phải chì miền cấp bị sát chừng khăn nhau. Mà mình khá chỉ có mình ấy thì. Tại rừng đây chỉ bẹ chỉ phần nó cứ ai kẹo cho là mấy bàn tí. Nhưng chẳng trở mưu chân rộng cổ nó. Và cho mốc đường sự thả phía phần nào. Ây da. Rồi bác đây mình đầm lấy đầm lấn. Cô ta luôn ai phải chạy nhọc bàn. Sống được xảy ta tôi dọc hồi nít ta vinh chọc. Cô cầm bao ông chạy tự tay. Bạn. Đầm cơ nhếng bê xa lắp mình sốt rộng môn xa xáy nó không chạy nhầm. Trọc nâng cốn cứ xa lãnh đôi khả nhiệt tì. Bà phân ốc cầm lăng chất hói cố tay chụp tớ nở. Công khóm tớ mục tiết thử ấy. Xong chuyện. Bàn cháu xâm ra hai. Bà này bàn chùa mai hay bàn chùa hai. Này em tính bí bình ấy xả lại xây tiết nữa nghe. Nhưng chênh phụ ấy từ nhằm hư xịp được nhóm. Prong. Lúc này mình chia thả xây đi. Ở đây trong chùm ca sẽ ngay lực tí mùi. Mà giang tiết ra do bí này xả lại tiền hàng sắp kho. Do mau tuần tinh. Ở trăm hô địch tất. Sẽ đặt bàn tế. Đặt ai. Nhóm chưa được vô đường anh nhé. Chồng chanh hai. Chồng tên nhà hố đôi tất. Phải mở ra cha sạch cô. Nhóm kết tha viên là vinh đa. Mình chờ lòng tới ấy. Châu xâm ra hai nơi ba tờ kết đó ở rầm khi nhóm tiến. Kết tay phim tên mê riêng. Ai chẳng ai nọt máy đôi khi nhóm ấy. Phan Thiên Miêu anh dễ say nè. Nẹp lắm. Nẹp lắm. Dược bàn tập tiền hay. Nhóm nức anh nè. À lời này khi nhóm khuyên nè. Cô chơi dân từ vinh. À lấy cái lá ní khi tôi có ai thua chứ mà cha ca cho. Khi tôi vinh ngay. Khi tôi thua mà cha ca nằm tươi rồi bỏ khi vinh. Khi ông lấy sẵn hay ná. Ê nè bro. Hơi mà dạ ní ngờ xa miên tức chùm nốn thăng nà nở. Hơi nè dây tập đà. Cô ta miên phiếp sọc sàn tự trời nà. Mẹn hai. Khi ông tôi đang thảo ưu sàn niên bê đính. Cứ một đạch vua xa lập. Ai cầm đất phúc tích chồng dây thả. Thiên miếu thôi chìa phần lính của dưỡng. Bắt chùm nốt ở chờ nè. Trời hai. Ê lấy nè bảo dưỡng tờ lốp ở với nhai. Ê lấy nè bảo dưỡng tờ lốp ở với nhai. Tờ lốp tập tờ với nhai. À mà nô nốt tờ lốp ở với nhai ta. Mẹ nè. Ồ sẵn hà nè. Ồ sẵn hà nè. Nè bảo nè rù biết sẵn hà nè. Ồ sẵn hà nè. เจ้าเรียนสอบสานเอามวยจีวัตรก็ไม่รู้เลิกเพื่อนี้จะมวยหนึ่งเขียมเตี้ยนผู้ไอ้ดังเต้เฮ้ยดังไงดังไงดังเดี๋ยวในตัวตัวผู้ไอ้ไม่บ้านจะเขียมเหมือนสุรุ่งสุรุ่งจังเนี่ยพร้อมอะไรเต้เนี่ยพร้อมเนี่ยพร้อมอะไรเต้จังไงตาบ้านจีเมืองกระดาษฉันมันหลังหลังเลิกกล้าโคลนบอกเขียมเตี้ยเมื่อเมื่อจะใส่ได้เมื่อเมื่อมาเอาสายมาเขียมเอาสายมาเขียมเอาสายมาเขียมเอาไหนหายเนี่ยพร้อมคือห้ามมามัดเขียมเอาไอ้มวยสลักเลี่ยมเน
ຫຼາຍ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 ຫຼາ
chắp tới chong tai ở chắp một tay mà khiêm mấy chục năm kia chôn thương chăng khiêm mía đó mình xây lo thế nè giang mấy nắng khiêm chê lời hết nè bao thuê cho ba thế khiêm cứ phang thiên mía nữa chứ là pro là bài hai mà mắt thế mới thiên tai bán mà cầm đi miên bảy nhà cất chuột khiêm mà ai lấy khiêm clean khiêm từ nhà bài sân chắp đá thế nhà pro tay chân tròn bài bẩn tên khiêm trái cá mà chán nắng nè này robot từ ori cái hai từ xây tới ta chưa robot xây tới khi mình score tới này tốt tâm mà chán này khánh đi bán á cho bọn bạn vô tới tốt bài hư khi không nè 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 thôi nè thôi lục sợi bằng phạm thọ nạp rõ nợ môn quê phía tự riêng lấy trái chám hà sập khó nụ
còn ta chung kia này nhà mình chăm chung tinh chỉ cái mình bàn chăm tinh tinh chăm hai chăm hộ prà mốt mình prà đại thế mấy bạn chỉ chôn chăm thuế lục sấy bàn prà thả nhà pro tư tinh tinh ở chăm mùi khó bàn hộ mùi chàn bao mình trong thế ai nhà bầm ra vay sầm bông ở khăng rồi chọn nhà pro chọn pro ta mình chọn ai nhà pro cứ cá pro chăng bàn đại khát chăng được bao pro chỉ kia được nhà bàn đại thế hả mình ai hộ bàn chỉ đại khát cứ trời thưa tám vị nấy cửa xa thiên tai chú chưa phong chắp tập răng thiên tai liền lên cái cây sậy lục sậy mấy cái thôi chắc đang đẹp lắm chơi top được trong bình mắng nhiều miếu tao nhận sọc tao thua spa cung năm mươi tí mày nói hai đây tới ai xem mắt ai nhìn dễ khi mặt đăng ấy anh cũng phải giả sao tin đi chỉ phun từ cổ phăng cứ đẹp lắm chạy pra ai tập ok bác sĩ ngày nào mới phụ dương lên miền lũ chạy tiệt nữa rừng này sập bị sập rồi nè thiên tai cả đất đai có bắt tay lực phải nếu chỉ phun từ cổ phăng mà chạy cong con tay bà trong ba ca cứ rút bật bật cầm mình cứ trăm để ai thua chỉ công pro đam trung phạm hết thiên tai giờ ha thiên tai nó cầm đao lực phải chứ nè mình tự tin đi bà con ba nó vay muốn được bọc trong phía mà vay mà vay mà do mà hôm mà cha nó tranh phía mà buộc sao cho ai nè cắn sáp món thôi chứ mình chia không được hai cái sợi hay tin tin khó tí muối để sáp mà ở đây sáp cá kia khó tí pi đại khát tới cái lúc đó mình chia thằng lưỡi đại ơi còn ba vay phía mà khó tí muối khó tí pi để pro hơn tin bạch ra hay đang là khiêm chi để pro hay vậy hả đang hay nơi hiện mà vay khiêm chi đấy nhóm hai thanh lục sấy tới là sẽ đáp mình chia là bao lục sấy chẳng ngay đáp mình chia lục sấy mình sẽ đáp mình chia là bao khiêm thế đấy vay tiền á mà hôm tí pi mà bạn mà hôm luôn vô tới mà thế vô mà hôm mà chan mà vẫn phía mà tần tinh to tiệt khó tí muối đại khát tới tới group đáp mình chia thằng lơ khó tí pi tới tại miền smart ở đây sẽ hạ cả kia khó tí bay đấy pi bật lục phía pi bật lâm nè pro đấy pi bật lục phía pi bật lâm chưa khó tí bay tê mấy cái đánh ai là ngôn lớn tôi tự đăng luôn là ngôn tận tinh pi bật lâm tôi bật lục chú chưa bán đấy nè pro đang ai nhà sai sai tiết khó tí buồn đấy pi bật lục phía pi bật lâm mẹ nè cái này nên kỳ thác ấy sai kiếm phía pi bật lâm đang ai khó tí bay mình tôi mới được biết đôi nhà pro tê nè pro tí pi tí bay mình tôi mới biết chưa khai hàn tê mình tôi mới biết chưa nè khai hàn tê khó tí bốn nhông kia này tần tinh tiết tần tinh tiết tơ ôi tần tinh tiết tơ ôi tần tinh tao nào bài mòn khánh xa xìu xù tiết bạn còn bạn nơi miếng sách bà màn nhắm tí ta sạch nơi sổ lọ tí rừng mùi kia nơi miếng chấp chào mà xìa tiết đấng lực sạch khán phải xa bái cả lạc ngay hay cô ta phải xa một tay tớ nhớ đúng đang lỡ mà ở dưới nghỉ nó sao mai phải màn chán tục thà hộp mang phải màn mặt đây thêm tầm mưa tiết đây nè lục sấy tăng bị đau màu miêu miêu nhằm bài màn đây ăn miên mà hộp tí lục sấy màn bách bà lòng tí tục bí bà lý anh ở bà lòng tay tớ mà hộp tớ chị ảo hay chị bị phiếp lỡ rồi bà miêu miêu chứ lòng cắt dù vị hả sẵn không thà ai thói cơ rồi bên toàn tí miêu miêu con trai được không bằng bài mai cũng đó con chẳng cắt cho bụi kia mình trai miên trả rắc chứ nè bảo tê ai dơ nè bố hà lực ni nè bố hình tinh khó tia đó hay nè lực ni ai chùi vay mà đón tư anh thọ vay tăng thì đàm mà hơi ai vay tớ cả vay tớ nó khiêm ọt đi ọt hiên đi nhông khiên nè mình nô chất lò ơ miên miên nhắm mình tay tê nè bảo hà nó có không tình tình tư nó hãy cho nó mà đoàn nó buộc bóng chụp váy nó có tiền hay ôi mẹ mẹ nhà mấy bằng tình tư nếu mẹ con mình đã chặt vay khi ông chẳng thì vì đã mơ con mình đã vay khi ông thì
ủa ai trông sập lạp khi ông ấy trông sập lạp để pro phong ấy trông sập lạp khi ông ấy hả trông sập lạp khi ông ấy lên trông liêm chạm lên tay chạm mới là trông lên luôn nhé trông sập lạp của anh thay chạm lên trông liêm lên khi ông lên trông tay chạm lên khi ông lên trông trông cái bài chân này lên trông không cái được chưa khi ông lên trông lên trông trông chung bài chân này chạm lên trông tay ไม่ก็ไม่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 ไม
Lực sợi, phần nắng bàn hay, mới tới này phần trọng bàn tiết tí. Bàn, mãi tục tí là con bàn dễ tí bề mát. Bà con anh dễ tranh bình mù là hay. Mãi nâng ai con nhằm bài phim. Nhẹp ra chăm dễ tới, nhẹp ra. Tại này dễ xây tới. Để dễ tam chết, dễ bị ấy các bạn đấy. Lực sợi cho bà chọc tụng anh nhẹp ra. Chân xung là dễ hay nè. Nè mẹ. Ở lời mẹ mẹ khuyên nè. Nhẹp ra, anh dễ bị ấy xanh tiết bàn tí. Bần tay là nếng khi nhầm khuyên nè. Mẹ mẹ. Chỉ vất nửa lụng này, cái bị nhắm nên mình cái ca chỉ trả tiết để tới thuở. Nâng mình là cái bị đón tiết. Nhẹp ra. Khiêm ơn miễn tê. Khiêm nửa mình cái ca thuở tiết. Nè mày, mình cầm đón để mày lên. Cái bị lên nhắm mình xây tiết tê. Cất tiết tư. Nè mình xây tiết. Nhẹp ra. Nè mình xây tiết. Nè mình xây tiết tê. Nhẹp ra. Nhẹp tê. Cầm ơn mốt mấy. Khiêm cầm bông được kết thả. Nè mày. Mẹ mẹ bất chật chật nè. Mẹ mẹ cầm bông tự kênh. Mẹ mẹ cầm bông tự kênh. Nè mẹ cha mẹ mẹ một phần. Cha một phần xin tay. Mẹ đang thăm mẹ mẹ chật. Mẹ đang thăm con chật. Mẹ đang chăm con ở mỗi chữ vết. Thì vậy tay. Mẹ mẹ con như vậy mà mặt tay. Áo tay con như vậy. Mẹ chắc tôi thăm con chật. Nè mày cho thua con thương chết đấy. Con cứ phong tật kết đấy. Nhập ra như vậy tới. Khiêm là gì vậy? Như vậy tới. Con như vậy tới. Khiêm trong riêng ca. Chờ mùi xe chinh. Riêng ca hay lên khi đi chạy cao. Chụp mọt. Lớn mày có họ kì ai. Mày tha. Ôi tại con như vậy tới kì trời hay. Tại mày thương bạp con nè. Ông quyết tật cao. Ông quyết tình tình tao tật tiết. Mà mình chạy tí, quay thêm tí. Mày có học nhóm. Mày có học miệng miệng. Mày có học nhóm. Khó tí bà muối. Đấy tí bà lúc. Thế tí bà lâm. Ây da nè bro. Khiêm bàn giấy bạp chả đoàn hỏi khó ní chứ khó mà phây tì. Vậy tam chất máu. Chẳng ngộp ấy. Bàn tích hai bài cầm lăng đây. Bà bò khăn lăng nà. Bà chết kết nung lỡ hơi. Nè mai cả họ miêu miêu. Nè bà hả. Khăm tích tơ. Khó thì của mỗi sợi đá. Nè mai cả họ miêu miêu. Miền tiện tôn ấy nâng cao bò xâm án. Cứ nợ mãi cả họ miêu miêu. Lục xây, tình tinh đó bỏ xo. Thả mấy tình tinh đó này. Là khó tì bì tì pram. Hư, xù tít. Bạn. Khó tì bà mối. Đệch bì bà lúc. Hư. Đi dậy tới. Bỏ xo có ớt đây. Lục sấy. Lục sấy. Thank you.
lực say. Vậy mà. ลูกใส่ลูกใส่ตาจังจังนี่ยายเต้าเต้าก็ไปจับพวกไอ้ตีเต้าก็ไปจับพวกโดนตาไอ้ตีนี่ยายเต้เมียเมียคงปรังนะตาเฮ้ยจังให้ได้บ้านเจ็ดได้ประมาณคอนี่ลูกใส่ห้าสับคอจะรันนะเมียพร้อมมันจับเอาเต้ให้ได้ก็ใจให้ตักบ้านเวียมันบ้านปรึกไม่ขีมไอ้เป้เวียมันบ้านไอ้เวียตุ้งติงอ่ะแล้วเอาไปมาตาเฮ้ยเนื้อตามันบ้านตีดมาทั้งไงมาทั้งไงตกสมใจไม่มาบ้านก้า เอาไอ้ตัดเต็งห้าสับคอก็มันบานได้มาทั้งไงมาทั้งไงเจ้าแต่ซีให้หนึ่งเล่นได้ปนน้อยเอ๊ะปรุมาเจ้าแต่ตรมือเรียนก้นเจ้าได้เล่นปนน้อยเจ้าได้เล่นซีใจมีนบุรีก้นได้ดังปีบินไอปิงกาแต่ก่อนฟังอเมริกันนี้ตีก่อนใต้จะปูไอ้อดมินนี่จีเรื่องมุ้ยได้ทั่วข้อทุนจีเกตต์อ๋อนี่จีกับพ่อระบอบแมนตานึกเห็นต่อมาตี โอ้ยชื่อไงไม่เตี้ยบ้างตั้งปีโต้เดาทอมไม่เหมือนได้ไปเกินตีไม่ชูได้รู้แต่ไม่เหมือนได้ไปโกนหนึ่งเฮ้ยให้ได้ตึกไม่ไหวไอ้โดนตาระบาดตะโกฟังบอกร่มตะปกไอ้ก็ตรมจะไม่ไอ้เหมือนตักได้ไม่เหมือนจังไอ้เขาให้เขาเตี้ยตีเมียวเมียวเนี่ยนะ ชมในยีเต้คือเขียมจีเนตทวยกอดยมคอตีมุ้ยบ่ขมิ้นบัญชีปิดธนาเลยเต้มันตรายทวยสกรรมอภิปเอาไว้ประเดี๋ยประดาเต้เนี่ยเปล่าเนี่ยเปล่าจะลองตีได้นี่จะคอตีใบเต้เขียมชมเต้ยเนี่ยเปล่าบันไดเกี่ยหัดไอเต้ในเป็ดเขียมนักเคยมาเขียมยม ขนมเจ็ดขนมดูชีมันเซอร์สโรซ่าเนี่ยเปล่าเนี่ยเปล่าต้องถ่ายไอ้ตีปีปรุ่นเนี่ยเปล่าสไลด์ลูกใส่เคยลูกใส่ยุ้งบ้านชีมันสโลกต้องจัดประกอบเจียนจังไงไอ้ตุ๊กขนมชีมันดูชิคุณจังบ้านซึ่งจะขนมตึงจ้ำไม่รบกขนมเป็ดเจี๊ยสบายจัดให้ประกอบได้มันตรำแต่ลูกใส่ตี สมัยแต่ขยมก็สมัยเจ็ดได้ปนแต่หาสับคอฉันนะมันฉันตีมันฉันตีสมัยแต่เนี่ยเพราะตุ้มตีมันแปลกกระดาษก็ลุกใส่สบายเจ็ดได้ชิคกี้พายเป็ดแม่เนี่ยจังขยมตึงแปลกกระดาษไอจูขยมแปลกกระดาษเนี่ยเนี่ยเพราะขยมเลยช่วยอภิสมัติพิมพ์ปนแต่บัสนจีเนี่ยเพราะออกกำลังเนี่ยเพราะสมรำตีสันเต้มันไม่เตะขยมเตะเตะตึงตึงอย่าจำดับใบไม้ขยมสบายเจ็ดคอตีมุ้ยเรศสมาระได้สหการคณีคอตีปีประเทศนับตั้งมันจีระบบทนายเลยในบ้านดาเมา ข้อที่ดับบุญย่ำอ่อยเตียงเปลให้เรศกำลังกายให้จมไหนข้อที่ดับพรำเว้นเกือเจียนับพระไม่ก็ปลุกมาเลยไตสลาเรียนให้เจ้าทิ้งตายหน่อยนะเก่งเหมือนตอนเจ้าเต้ก้มหนุ่มลองเก้เอาเก็บพี่อาซอลิเต้ข้อที่ดับวีบอยข้อที่มวยเซนเจข้อที่ดับพรำเตรียมย่ำอ่อยตอนเปลือยเรือเรศกำลังนะนับพระจังให้ลูกใส่ใจมาจุดดำน้าเด้อมันไปเต้
Cốt này dây thay bạc chung tình mình chăm cốt bất chìa khăn. Khăn được chiều mai. Nhà bố, nhà mà hạ phê bố khai chăm tờ. Mình ấy tê. Mai thay bạc tình mình chăm. Mình ở nhà mà hạ phê bố tê. Sấy cơ mình ở nhà đây. Nhà bố. Rồi xuống đây lục sợi. Chất khi mà cậu đã nằm bên tì. Lục sợi đời sao bằng không chất tư. Khi nông chất khi nhóm chưa chập nè. Khi nhóm vô chất hai. Để chưa chập chứng cứ lục sợi. Cứ khi nhóm đợi cho bạn nè. Rừng chơi cho. Ở khi ta hãy đặt rộng một bình mà ấy. Mình bạch tì. Ở với tớ sẽ là riêng cho. Nên chưa cùng hộ khi nhóm. Anh lớn lên mình chưa bài sợi sẵn hơn. Mình tập phần lực của anh ta phần nông. Chúng chưa bật đài mình nhẹ, mình chết tôi khó trời mẹ. Nơi xa lại riêng của xa lạc. Tôi lọc tập tư vinh của xa lạc tiên. Cái lại này của xa lạc. Cái lại nữa của xa lạc. Một lúc xa lạc cho anh nhờ này. Mình chẳng chung tự xa lạc vinh cho. Bách mắn chỉ nơi tì đi. Tình tinh vì đây sẽ là mình chăm. Khi mình chăm cho ta tê. Ờ, ấy mình chăm thật tiền bình tê. Tình tinh vì đây sẽ là mình chăm. Khi mình chăm thật tiền bình tê. Khi mình khai mai khi mình chê nè. Tiếc có mình chăm từ sẽ là riêng có mình chăm từ. Bình chấm chăm tình nào bình tê. Ấy chớ nâng bà nhà hát khi mùi mòn. Khi mình đừng bắt thả anh cô ta nè. Ấy lớn một bạch xù thì. Bố ấy chơi bắt khi mùi rồi nhờ. Bố ấy khá lươn là mẹ tí. Khi nhóm đóng ấy tôi cả lấy mũi rồi nhóm ấy sân đó. Bọn ta. Tôi từng tên nhà chăm ở sân tìm nhà mình đấy. Khi nhóm ấy ổn anh bà đồng chồng. Mình bắt tính có ai nhóm anh đây. Bọn ta nhóm hỏi tôi tới từng bên. Tâm xong rồi tôi không biết là nó lúc này có cái lấy cái lối nha. Liệu nông bông tiêm nào chăm nhằm tí. Nông bông tí. Nông này xong rồi chăm mình đăng ấy. Nếu chú nông bái mà mới chú nông bông tí tí. Sẽ chừng lại nữa. Nhưng thoát phù ở chăm nhằm. Ồ, anh cứ bông thao ai xì chinh đúng rồi. Nè, ký chỉ có một nĩa nào hai ký xây chừng rây chân. Cả bất niếng chứ mà đúng còn bà đèn. Còn ba ấy. Mặt khai chứ tôi phải thua bà khiêm tí. Ở lấy xuống mấy tầm bài khiêm của con bài khiêm đây. Bố tay xả lãnh thức bán chỉ con bài anh. Bà cốt xả lãnh khiêm con bài khiêm thua ấy. Cái mà đáy ấy xả lãnh anh nào mệt tí ạ. Bà cốt chỉ chư ấy. Bà lúc mình chưa lúc ở con bài mới. Bất chỉ chư mình khen. Anh kết mơ. Múc ai chứ được có chất mặt đai được bỏ ai chứ. Chết cốt chứ. Bây giờ cốt bài khiêm rồi hả? Cốt dùng ổn dịa bây giờ nè. Vậy một cốn chứ chất mặt đai nè. Cả bật. Nhóm bị muốn cả là ngông nạc đè. Ở xa ai cái thái chìa mà đôi chí cốt. Ở xa ai cái thuốc bọp nạc nè. Chẳng đôi khiêm mẹ. Vì sao nào nhóm bây là ngông chân ta hời. Mình đang chạy thua dòng bạch tiền. Có vấn đề. Khi nhóm chưa lưu chất khiêm nào. Khi nhóm xâm rạch thả. Chúi mà nó thoa mặt đá đọc đòn. Đọc pin nó. Khi nhóm nâng prăng mà rối đòn tiền. Đó thay trong một phần. Khi nhóm nâng cả lại này. Để dễ chìa mũi ai. Thiên miệng. Ái mình lưu kỳ thả. Tỏ xù nâng bán xâm rạch đại tí ạ. Chẳng ai chẳng thua ai chất mà đại ấy. Mình chưa to được tiền thì. Chẳng. Bọn chẳng không prăng mà rối đòn tiền tử. Pram rối đòn của bạn đây. Ờ. Bạn chẳng ai mới đăng thả. Côn pro mà nè rướng tìm mối cứ trở thối dòng mạch đại tiền. Ờ đăng thi. Nó cứ trở cơ rút biết xong đầy khá luôn. Nè dân trở cơ rút vì nấy pram rối đoan. Chẳng liên sân đây. Nè. Rút rướng ai chẳng thì chui kia dòng mạch. Dốc mà sợ nè. Ta liếp mốc rút bỏ ấy bằng tay tử. Khả nhóm prap ai. Công thác khi mỏi ai sao nè. Rướng tìm mối đại côn pro trung pram hát trở thối cứ chết ai. Nè dân hai trở cơ rút xong đây. Nhóm trái để không prang prang. Đang bây chú chỉ vết mà nó. Nè, nhẹ khám ốc. Chạp đào bốt chọc liếp. Why?
ไม่เติ้ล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 
miên đầm lầy. Nơi miên tiết, bộ anh trai đăng thạt trai xạ ca chỉ mùi đằng kia. Cứ mần trai miên trả rắc la hàn tê, đăng mần đăng. Bát lộn đi. Về lưng nhếch cổng tiết muốn tật phương mê riêng, anh lớn nhằm bài sân tờ, bà bài chua. Bạn thấy tiết trả ai bộ kê đăng thạt bộ dương nghịch bộ bạp tê. Mình trao ai bộ với bài mần đăng tiết, bộ dương chư chương ca bị môn tật tiết. Thầy kia phụ dân trở phạm đô xa mà đang mời phụ kê. Ta kê hiên tiết đấy. Phụ kê phụ dân cứ bàn này chỉ lửa cá trong phương ba phụ dân hai. Bàn tay nè đã thông thông trên kế cư vi à. Khó tí đập lắm. Nhưng mà tiên tươi để xa riêng cài. Khó tí đập lắm muối. Này. Mà nữ con mà nè nó mới cầm nhằm bài. Rồi cầm xăm anh tập tiết nhằm bài cho ai phê. Nếu mơ riêng kia ta. Trời kì vai dân này ta hai. Lếp kì lếp một chỗ nào. Bạn ta, cái là ngôn nạ ta hai. Lớn ní là ngôn chứ không môn tự tiên. Chẳng mình là ổ tế, nhưng bà dịp cao cho mỗi đường viên. Tế tôi mới là anh ta. Lúc ní ấy. Mấy cậu phụ ai thằng ổ khí mà bơm nhắm bái. Đăng thật lại như chiếc lãnh xây tế. Tí ní chứ mà tốt bái. Xâm rạp ai phụ ai nhắm bái. Mà mến ai phụ ai lên tế. Khó tí đập răm vì nây là bó xả lá. Cứ nhắm bái ở tiếng phil, rẽ xa cầm lãng cài. Miến tu này tí chếp lý cổ rút vì nây. Cầm lãng cài miến xả rã xâm khăn á. Bà sân chị ai nhằm bay một cục quán, ta miên cầm lăng à nà tốt tôi rương đại cài hai nơi thay cao nhú. Nơi phê môn bị chung, bà sân chị ai nhằm bay một ổ thế, trước phía nơi chẳng khổng. Nè, bà nhằm bay tư. Thăm nhằm bay tư, bà mình chẳng làm tục đó kê hăng. Mẹ nói nhằm bay tư, thăm nhằm bay tư. Thăm nhằm bay ở lưu lai tư. Nhằm tư. Mà nuôi chung cuốt nhằm bay ở lưu lai tư. Để chặt nhằm bay tư mà đi chung cuốt. Nè, nuôi chung cuốt nhằm bay ở lưu lai tư. Thật nhằm bài tư. Bạn, chịu đang hay lâu đi. Nhưng mà nôm tốt đòi phụ ai chứ đi. Nhằm bài tư tế, phải giặt ua nát đăng tê. Ồ cơn. Mà bạch cua xong tê. Hãy đưa khóc chăm dưới cua xong đăng kê. Hãy đưa khóc chăm mê sự chịu thua dàng này. Mình trâm tầm miếng cầm nôm tê, trở ai bị xong thằng năm thằng trong. Nhẹ nơi khám mốc, trở tay tầm lẽ ả bốt xong cho chanh phiêm. Mà nôi nơi khám mốc chạp đã ả bốt cho phiêm. Hai nằm lên thoi cài phiêm tay. Ủa dương, vậy tớ. Ủa dương thoi cài xanh. Chào. Ai cầm phiêm lên bị bạ mẹ tên này. Thoi cài bay chùm hiên. Chào. อาจุนสกรรมมาเพียบมาแม่เนี่ยจำมาเพลสันผู้ไอ้กูกับเรื่องนี่ไอ้เถื่อใส่นึงเนี่ยเพราะเถื่อไอ้นึงนี่ไอ้เถื่อนึงฮะนี่เนี่ยเพราะมองมิงนี่ไอ้เถื่อนึงขยมคอมช่วยทุ่มมาดาวปรามรวยดองขยมคอมช่วยทุ่มมาดาวปรามรวยดองต้มไอ้ขยมคอมช่วยทุ่มมาดาวปรามรวยดองขยมคอมช่วยทุ่มมาดาวปรามรวยดองชกเยอะเยอะขี่มาปราบไอ้ทำไมครับกูมันไอ้ไอ้ทัวร์สกรรมมาเพียบเหมือนไอ้เต้มันไอ้เงินจะรักจีเนคลาฮันคุกบาร์วายหน่อยนะบาตุกในเตะกูตุกอันยับเราบาไอ้เงินหังสากัดล่างเหมือนนู่นรอกเนี่ยกูสุดแต่ทัวร์ตามไอ้จังบาสมรรถเจนจะกลายในยัยปราบเกตของออกเนี่ยทักกงเราแต่ไอ้กาเพียบไปเจอชนบานเต้ไอ้ประกอบเจอกาเพียบไปเจอชนเหมือนบานเต้หายนอมตุกรอเกตทันทีสมโตกรมสมโตขี้มยัยจมวยเกตของออกเนี่ยเต้ยัยเต้สมโตกรมป้องน่ะไปวังกรมป้องมาใบจั่วนี่ทัวร์ไอ้นี่จังโดยกับเราเองจังฮะรถเจ๊มากระทัวร์ไอ้ตักออกคืนนี้กับรักมาด้วยจังจังทัวร์จะเนี่ยคลาหันมาเนี่ยไอ้ไงไปประดามไม่ได้เนอะอ
sum to. ពួកយើងហួហាត់បន្តិចហើយមែនទេ អ្នកប្រុសជាម្ដងនេះក្រុមប្អូនប្រកាសជាបានទៅផ្ទះវិញហើយកុំថាខ្ញុំចេញពីក្រោយខ្ញុំក៏ដឹងមុនថាក្រុមប្អូនចង់មកសៀតប្រកាសជាតរុកគេសង្ស័ពមិនខានទេហើយសម្រាមមានតែសម្រាមគេវាយម្ដងហើយមិនរៀងទេបើខ្ញុំវិញចង់វាទម្លាក់ក្នុងទឹកណាយប់នេះភ្លៀងខ្លាំងមិនតែម្ដងហើយណាណានៅណាវាយជាមួយនៅណាហ៎ពួកឯងវាយជាមួយនៅប្រុសហ៎ម៉េចជារឿងរបស់ឯងឆាត់ទៅវិញណា มันบ้านนี่ก็มาเจอกันแล้วเด้มันเอาแต่เต้ไอ้จังตรึไอ้ฮะนี่มันบ้านบ่จังไว้ไว้ខ្ញុំមកវាយមកវាយខ្ញុំមិនងាប់ទៅវាយទៅណាអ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 
Nè, bà hắn dưới thuyền chẳng đôi chỉ trốn bây tế đắng, xong mày ở kia có vai lăng chút đấy. Bà rồi đó, rơi không chia một nụ thông mà nè. Rồi đó nghe, nụ cứ mình rơi kia sẵn gọt cho, hai vai đôi được kia thế ấy. Nhưng có họ miếng miếng phong á. Ngày cái đó khi ông chốc chỗ xảy ra đi đây. Phải nhóm tên tên khi ông với Tây nàn chá. Khi ông chọn tây nàn chá. Mình vô prom được khi ông tê ấy. Khi mà mình chưa mà nó chú tê. Khi mà mình chưa mà nó chú tê. Khi mà mình chưa mà nó chú tê. Khi mà mình mến tê. Khi mà mình mà nó chú tê. Nhưng mà mình nó chú tê. Nhưng mà mình nó chú tê. สำหรับพร้อมจะรอฟังทีมเมียเอาเข้มข้างไกลคงเอาเพลียงคลั้งนะจะรอนานเต๋อลูกนี้ตกทีมเมียในทีนี้มันทำแต่ขาดไปป่ะเนาะหาได้จับใบตามขึ้นมาวิ่งไปขยมอ้อยไอ้จะรอฟังทีมเมียมาวิ่งดำใบดังวิจารณ์ชีวิตของมอยขาดไปเตยเรื่องบาด ผองรถแต่บังพงมันดังชิมวิวมิวเพลคลายอย่างนั้นประสาอย่างนั้นตั้งลูกสไลย์ก็หมายบารมไอ้เนี่ยปรองจะมาจีเจไทยครูนไอ้ให้แม่เนยลูกสไลย์เทียนไตมาวิ่งเลยลูกสไลย์เนี่ยเราไอ้มีเรื่องไอ้เหรอเนี่ยเราออกมาวิ่งเต้ตามีเรื่องไอ้เต้เนี่ยเราลูกรถเต้นพิศลามาได้เนี่ยเราลูกรถเต้นพิศลามาได้ ที่ตายไอ้ยืนจะบังมาตามีเรื่อยการล้างนึงนี่ไม่กำชับตามเราเนี่ยเพราะไอ้ยาลูกชายตาเตะกลับเรื่องบุรีเดจับมนุษย์ตามโรคกิตเตอร์มนุษย์ปนนั่งมันครบเตอเอาเนี่ยภูมิช่วยพองเตลูกชายเพราะอยู่บ้านคลาเตมือแต่เรื่องบุรีเฮ้ย
ួកឯងធ្វើឲ្យលោកស្រីបាត់ភ័យបន្តិចទៅចាំខ្ញុំទៅហៅអ្នកភូមិដើម្បីឲ្យពួកគេមកជួយយើងនេះអោះចាំរត់ទៅទាំងអស់គ្នាជុំសិនទុកឲ្យខ្ញុំទៅរកកាពិតពួកឯងវាយគេលោកនេះពួកខ្ញុំមានតាក់ទងរឿងនេះទេលោកនេះពួកខ្ញុំអត់តាក់ទងរឿងនេះទេពួកខ្ញុំអត់វាយគ្នាទេខ្ញុំគិតថាក្រោយពេលហ្វង់ធានមានទឹកបាត់ពួកឯងសប្បាយចិត្តខ្លាំងណាស់តែពេលនេះពួកឯងក៏មិនសប្បាយចិត្តដែរខ្ញុំដឹងថាគេផ្ដោតផលវិបាកដល់ពួកឯងច្រើនប៉ុន្តែសម្អាងពួកឯងគ្នាច្រើនយ៉ាងនេះសូម្បីតែជួយមនុស្សដែលពិបាកម្នាក់ក៏មិនអាចជួយបានចឹងច្បាំងយ៉ាងមិនកើតទៅពួកឯងកុំស្មានថាចាក់ចេញពីនេះដោយត្រង់ត្រង់បានអីសោះគឺជារឿងមួយពិបាកណាស់ខ្ញុំនិយាយការពិតឲ្យពួកឯងស្ដាប់ដើម្បីឲ្យពួកឯងមុនពេលទៅចេញទៅហើយដឹងថាផ្លូវកាន់តែពិបាកដែរដល់ពេលនោះទ្រព្យសម្បត្តិនិងជីវិតមនុស្សជាច្រើនសុទ្ធតែនៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃពួកឯងហើយនឹងសភាពសុខសាន្តរបស់ប្រជារាស្ត្រទៀតមើលតែពួកឯងចុះសូម្បីតែមិត្តរួមថ្នាក់ម្នាក់ក៏ជួយមិនបានដែរមានក្រែ8ឥឡូវបាត់ក្រែមួយទៅហើយពួកឯងមិនសមជីវិតរួមចម្បាំងទេអាចហ៊ានធានាថាថ្ងៃក្រោយបានសុខដែរទេមិនបន្ទោសខ្លួនឯងទេបើសិនជាមិនបន្ទោសខ្ញុំក៏គ្មានពាក្យអីនឹងនិយាយតទៅទៀតដែរប៉ុន្តែចូលមក8អ្នកចេញទៅវិញ7អ្នកខ្ញុំថាខ្លួនខ្ញុំក៏ខ្វះការទទួលខុសត្រូវដែរណ៎ណ៎ណ៎ណ៎មនុស្សល្ងងនោះពិតជាទៅមែនណាបានចាប់ពិតជាល្អហើយហេតុអីក៏ធ្វើមកអញ្ចឹងអេអូនអញ្ចឹងហ៎អអកាប៉ិនលោកនេះកំពុងតែអប់រំអញ្ចឹងខ្ញុំមិនចង់រំខានការអប់រំទេទៅសម្រាប់បន្តិចទៅយ៉ាងម៉េចណាគេសប្បាយផងបានទេនាងយល់ថាសប្បាយណាស់ទៅមានរឿងអីខ្ញុំធ្វើជាគ្រូច្រើនឆ្នាំហើយមិនដែលមានដេញដំណាំម្នាក់ចឹងទេក៏មិនដែលដកដំណែងសិស្សណាម្នាក់ដែរហោះតែគេជាមនុស្សឆ្កួតមកឃើញហើយតាមែនទេការខំប្រឹងរបស់គេទាំងអស់គ្នាក៏បានឃើញស្រាប់ហើយបើសមត្ថភាពមនុស្សម្នាក់បានសេចក្តីយល់ព្រមចឹងហេតុអីក៏មិនខំប្រឹងតទៅទៀតទៅលោកនេះពួកខ្ញុំទៅរកផាំងធានមានឥឡូវនេះចេញដំណើរបានឈប់ឈប់សិនកន្លែងធំយ៉ាងនេះតើគេដូរទៅកន្លែងណាមនុស្សឆ្កួតនេះខ្លាចរន្ទះយកល្អតើរកកន្លែងដែលក្បឿងដូចជាបង្គន់ឡើងក្នុងក្រំតុកមិនក៏មិនទៅទៅឆាប់ទៅចង់ឲ្យខ្ញុំនាំទៅហ៎បានបានទៅយេតាធានមានធានមានអើយណាចេញមកเทียนเมียวไอ้ได้นะเทียนเมียวเทียนเมียวอ่ะเมียวเทียนเมียวอาบวดบวดได้นะนึกบวดบวดนะจนโลอาบวดบวดได้นะเทียนเมียวเมียวอ่ะเทียนเมียวอ่ะได้นะมามือซาวมือเอามือมือเทียนเมียวมามือน้องมือเทียนเมียวเอ้ยเทียนเมียวเอ้ยเทียนเมียวนะเทียนเมียวเทียนเมียวนะชัดใจมากเทียนเมียวชัดใจมากเทียนเมียวเทียนเมียวโทชัยมาเมียวเทียนเมียวชัดใจมาหักใจได้โทชัวฟางเทียนเมียวใจมาเรื่องเตี้ยเว้ยหักใจมาเทียนเมียวมาเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยเอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะเอาเนาะเทียนเมียวเทียนเมียวเทียนเมียวใจมาใจเทียนเมียวเทียนเมียวหักใจมาเทียนเมียวอันนี้ใจเทียนเมียวเว้ยเทียนเมียวดิយ៉ាងម៉េចលោកឃើញហើយណាលោកឃើញទេតាវាទៅណាទៅក្នុងសាលាមិនឃើញទេមើលទៅវាប្រហែលទៅផ្ទះហើយខ្ញុំឲ្យសៀវពូទៅតាមដល់ផ្ទះហើយលោកលៀងលៀងលៀងគេមិនបានទៅផ្ទះវិញទេមែនទេអត់ទៅផ្ទះទេហើយខ្លួនខ្លាំងយ៉ាងនេះអត់ទៅផ្ទះមិនទៅណាទេមនុស្សចម្រៃនេះតើគេទៅណាទៅខ្ញុំមិនទៅធ្វើបានគេឆ្អែតចាំទេមាននរណាគេត្រូវការខ្ញុំទៀតទេម៉ែខ្ញុំក៏បន្តរការខ្ញុំទៀតដែរបើសិនជាខ្ញុំចូលប្រសិទ្ធយ៉ាងនេះហើយក៏ត្រូវមានខ្ញុំទៀតនោះមានតែជឿម្ដាយក៏ខ្លួនឯងចូលក៏ខ្លួនឯងចូលទៅថ្ងៃក្រោយលើកមានខ្ញុំទៀតហើយខ្ញុំធ្វើឲ្យគេមានកង្វល់ថ្ងៃក្រោយឈប់ត្រូវការខ្ញុំថ្ងៃក្រោយលើកមានខ្ញុំទៀតហើយវាមីហើយឯងចូលរំដៅនេះជីមិនបានធំអញ្ចឹងហេតុអីទៅកូននៅទីនេះធ្វើអីនឹងមើលមិនឃើញទេហើយខ្ញុំកំពុងជីរំដៅនេះណាលឹងធំយ៉ាងនេះកូនប្រយ័ត្នជឿណាកូនទៅផ្ទះវិញជាមួយម៉ែទៅដឹងទេកូនមិនទៅវិញទេថ្ងៃក្រោយកូននៅក្នុងរណ្ដៅនេះហើយកូនជីរណ្ដៅមុនស្ដាក់នៅខាងក្នុងថ្ងៃក្រោយគឺអត់សុខណាស់ណានៅផ្ទះនៅសាលារៀនគឺមិនបានសុខដូចតែគ្នានឹងខ្ញុំនៅស្គប់ស្កាត់ម្នាក់ឯង
Cô biết bạn sống đây. Ơi! Ơi! Miên đàn nào được vô lên cô tê, miên đàn nào chơi cô tê. Khi miên sẽ đầy phiếp rồi hôn. Miên đàn nào ngoài khi ông. Nên nào có một thú bạp chung đây. Hai khi miên đàn nào bằng không chung ở sâu miên liên tê. Khi miên đàn tê, khi miên đàn tê. Miên đàn nào bằng không chăng chung tê. Nên nào có một không chung đây, khi miên đàn tê mê liên tê. Ây còn khi miên đàn tê. Miên đàn tê. Con lực gục đây. Con bất chí lực gục đây. Con lực không lực đàn đi cho. Lực đàn đi khi mấy bàn sọc hay. Nhưng mà chân chua mà đúng đàn tiếng ơn. Tiểu mì. Sao bây tập máy có con một trái cao đây. Con một trái cao máy tì. Ta còn nâng máy tì. Máy bố tài cổ. Máy càng tỏa chừng mặt chân em. Máy bố tài cổ. Sao bây tập xử lắng. Con máy mà tình cụ đây. Ta có biết đăng kì miêu mì. Từ mai mà lỏ. Mà con thua cái ca chất làm nhận đi. Ta còn nâng tì. Mà cha con chỉ con pro mình đã đọc bất bật con. Tôi cố phang dưới miền rồi mình khoái. Con thua mà chỉ thua chỉ con pro cái tay. Mẹ. Miền miếng chỉ con pro rồi bảo mà. Con pro mai ra đã sẵn sẵn đây mà. Thế này kìa. Mà cho bà con đừng tính khi đấy sẽ là riêng tiết hả. Thế này kìa cho bằng khoa mà con thua rương đại con mình trong tiết hả. Mà sao này giá được con. Mai thì hiểu thế nè. Bật mến hả. Bật mến đấy. Bật mến. Hả? Bật mến nè. Ơ, anh đã thiên tai? Rô thiên tai, rô thiên tai thua ấy. Chưa rô thiên tai? Còn rô thiên tai thua ấy. Rô thiên tai miền ca thua. À. Miền ca thua. Ta còn rô thiên tai thua ấy. Không mua tư. Cô chuyện các bạn ơi. Hả? Miu miu, miu miu. Cô chẳng mạch nâng, miu miu. Miu miu. Miu miu. Miêu miêu bị bạc trộm nè. Miêu miêu, các bà con được đợi nè. Con trở xâm ra một phần sân tư. Con bị bạc trộm luôn nè. Chậm mãi, nằm con ta chụp thiên tai nè. Miêu miêu. Miêu miêu, miêu miêu, miêu miêu, miêu miêu. Rốt chứ mấy. Ây da, miêu miêu, con thua ở mai phải khẳng nè. Chờ lo mai. Mai miêu sẽ đáy ông ai chứ miêu là nạp địa bàn đi. Thả lãm thông tiền mấy. Đã mùi lưu cho cô phán. Miêu chả nè. Bộ rút đường hàng tí đập bì tiên. Cứ bất chật thua ở xu xa nên dùng bàn. Cái bình nắng. Thì mình ai thua ở cột dùng bàn đi. Cái bình đập đầy xa tế. Nên để ai thua ở cột dùng bàn đúng. Cứ chỉ con pro xâm lập chết ở bỏ cột. Phang thiên miếu. Miếu miếu. Phang thiên miếu. Phố chỉ con bảo mẹ bán kì miếng sắp hết một cô nè. Con thích cho chồng phố chỉ kì. Con mình bạch chồng tì. Mãi chỉ mãi con hành ta. Này hả con nâng mặt đáy. Cứ mặt đạch nìa lắm. Con cần đang thả mãi sẽ lãnh con nạt đáy. Cho bà Phang thiên miếu chứ mà đủ mùi tiền đâu. Con dành chăng mình đi thả mấy. Hà tức hà phiên ông mùi dung. Mãi chắc mà ăn phương bằng tay xanh tê. Con bất chỉ miếng miếng mê nè. Con miếng ta mãi mình đã cô tê. Ta mãi miếng con xanh chê tê. Phliêng riêng ấy. Con chắc bán cả nơi bị khí mến. Rồi bây giờ miền phliêng. Mãi tăng cái này dì rưỡi con sẽ đăng. Rưỡi rưỡi mãi thì dì bạp con thả. Miền thì hiện mình đã bán chân vì mà đây là bỏ kỳ bán. Cả mong mà đây nó bán tự tu sống bót bị cột. Nóng sống bót nó thì dì thả. Miền mất phép mình ạ. Nơi bây giờ bây giờ cho mỗi sự tới bán đáy đáy đặc trình. Kê xu mà đây kì thả. Bà sân chì mãi là bỏ kế. Ta ai tự tu kì nơi bán thế. Bà sân chì tự tu cho mà đây bán. Ta ai sẽ nơi chì dù vậy bán này thế. Mình nước mặt tham ở đài đôi bàn được xây dựng bất nhát ở thể hiện nút thang. Về dù ông vay bị bạc trộm, khá chân châm mình rú. Một lúc mình lại rơi ca kê mười thang. Chứ lòng cắt một bàn phẩm mà. Có tập tốt đồng năng phía thể hiện nút xâm lạc luôn ai. Mặt đài là bà thể hiện nút. Cá tốt chẳng khá lăng. Có dốc xã xâm thể hiện nút màu vinh. Đăng thác thể hiện nút. Nơi khá nông xâm mò rập phù. Đách đai mặt khá. Đách chương ở mặt khá. Cá bất mình đôi đã kê nửa dây nút. Cứ kê khá luôn ai anh tí. Con cũng phong tay được gì nè. Con thang nhạc thua mà đài nó mình trời tiệt thông. Chăm tay mà nó mình nhạc tiền ta. Ta ông có bà mạng ta. Bà sân chỉ con vinh. Rồi có chơi tự tuôn kê mà vinh hăng. Ta anh ta ở kia hộp chẳng anh. Ngày nào có chua mà nó ai bà chọc kê. Chẳng chăm kê ở thoát thông hăng. Chị cô thế ấy. Sân đán chất lọ tự bàn hăng. Bất chất thông mà đài nhanh đi mê nè. Sầm khăn cứ sân đán chất lọ. Dông trọc sầm bắt tự cô phang bà phô lợi kiểu. Cá phết rưỡng là khô rưỡng đi tiền đúng. Mãi mà mình chỉ đẹp khâu tê. Thứ cô nó chỉ đẹp khâu. Tì muối. Cứ kế mình bán để dưới cà phịch. Hai nữa là tiết đại chân đại đại núng. Cứ mà đại chân đất chân châm chỉ dù một vài tề. Cứ chân châm chỉ đi rồi hồn. Còn tay con cũng ai mình chẳng tê.
tôi bây chứ chỉ vẫn côn bắt bóng cả đau ấy. Cô máy còn đến từ sọc chặt đây. Tí tí cô chỉ cũng hốt được bà côn đấy. Cứ chỉ là tí được bà côn phong mà này. Tại mình vô chất mà đai chứ. Không mà đai mà đai. Tôi bây chỉ mê rương ra nhà nào cả đau ấy. Còn đây từ miền chất sẽ lành côn chỉ định nâng. Nè mày côn miếng xuống đây mà mắt chân để dễ cho mùi mày nè. Chỉ đang chẳng có lòng máu côn miền cài nơi hốt nè. Nông mà thằng ngày mà thằng ngày. Ôi từ mai bạn khuyên côn nhìn nhìn. Tôi chỉ mê rồi lùng chồng. Còn mai sau kết thơ chỉ phụi đồn tạo bà côn. Mai mà đại cả tục tiên. Mai mà thọc kết tiên. Bà côn mai chát thế bằng tay chú về bàn bạc hai. Cứ đôi chỉ bê nình chăng. Miu miu. Cô mình toàn bạc đại tiên. Mai nóng con trở thiên tai. Mình bạc tiên. Con nóng mai tôi chú mình đại tiên. Nhận án. Xì xong. Con tiếp tới bài đại kia ở bác. Con thua anh chắc mình trao tiên. Miu miu. Con chụp tờ rừng kia tiên tới bàn tiên. Đập mai. Bà xanh chỉ con không mê núng. Con mình tờ rô kia tiên. Chọn đăng tại hết ấy bán cho con vai kia bà đại kia. Bà xanh cho mai chọn đăng trên được sạp con được dịp rạp cho. Nơi chăm khai mùi nụ tí. Bạn, bố anh trở về nước mưa là mặt chọt. Bởi lưng ai bằng hai anh luôn cực tí cả lại dạng ơ. Dạng ơ khi nê chạp răm. Ồ, chìm đăng ấy. Bạn khơi nhai khai nạp rõ. Nê tự ngọt khi chù mơ ta. Bọn tay tiết xa mối ní viên bất chìa viên tay khả nâu hay. Hai bọn tóc máu viên bất chìa viên tay khả nâu tiền. Xa bọc xa máu, miên tiện tông ấy đá. Bắt đây bắt đắng. เนี่ยเปล่าเนี่ยเปล่าเนี่ยเปล่าไม่กระไดดำเลยเนี่ยเปล่าไม่กันเนี่ยเปล่ามันนี่ยิ่งเขี้ยมมันไอ้ตีเขี้ยมกับปงไต่ปลองแม่เนี่ยมึงหันไอ้กายมันจัดการตีเนี่ยเปล่ามันนี่ขึ้นจังจัดการนะแต่มันนู่นละงงนู่นบานสลับบัตเตอร์แต่เนี่ยเปล่ากำปรวยจำเราไปประกุนกรมเขี้ยมในกรมเก็บประกุนขี้เนี้ยเขี้ยมจัดการให้มันไอ้เนี่ยเปล่าขอจัดตี ไอ้สตาร์บัคจะบ้าแต่เทียบบัตรซ้ำจีบยิ้มมันมีนิติคือไอ้นั่งให้ได้จีเนี่ยสลับไอ้โยนี่กลมปลุยไอ้เพียงประกาศจะทั่วบ้านบัตรเป็นนักชั่มทั่วเบียร์คลายใจจีกวนไม่กำชับตึ้งประกวดเคลียร์ได้สไลด์จับได้ไม่เลยนี่เนี่ยเพราะคำปรังนะ Anh chăm tầm ở đây. Mình bài khai chi. Chuôn mà. Chập răm. Hả? Chập mệt tới. Smart là chô mong nó bài chung chung. Cũng sẽ cơm bởi xong. Bách bởi nó smart là chung khác nhỉ. Nếu nát có đang là chung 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 Hãy được cho hai bạn trở kì. Đã chết máu phải giúp cho một chiếc. Đấy, tôi lưu chế bảo mạng đấy. Khắp đó chuyện đi cháu lại. Hì hì. Đồ chênh tê. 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 Chụp bay, chụp bay tê, chụp bay tê. Bỏ chân rồi lùi. Mình bắt thông bà mình đi. Khắp áo một phim. Chẳng phải tê. Hì Cô đôi chứ mà tranh cầm lãng thôn mà ta dài. Còn ta đồng nạc khá sạp rốn cứ khuyên phải chờ đợi đi. Ta mơ cô miên thua ấy khó tiền. Bạn ấy. Mai. Cô mang dây rùi hai. Ngay nạc đá cầm áo dù bỏ bỏ mòn mà thua hai phía bật tiền. À lên cho. Sao anh ấy dùng bắt đầu một hộp tên. Cứ tính phải hứa mà ôi mai bà xa mà đông. Hãy đấy cả anh bạn này. Hãy đọc bạc bàn chẳng chừng môn. Cô bỏ mai này cứ chỉ nạ miên bốn ná kì dô. Lối mà ôi con trai, mãi mình đang tê ấy. Cứ tôi cố phán mình tê. Bạn thầm mình mình ảnh dụ bàn tê. Tôi cố phán. Cứ chê tôi cố mà tê. Ê, nếp rõ. Cứ chờ anh tê à. Nếp rõ. Nhưng anh mà tôn tê lỗ nữa. Tê rưu bố cho anh phơ. Khi mình cá, tam rô lực sấy. Anh mình đặt thêm một tam này tê. Nếp rõ. Nếp rõ con tê đây. Nếp rõ. Nhưng xu anh mình vô thêm một tam này tê. Miên. Mm-mm.
Tôi cầu phan. Ai bán phượt bài khiêm là thân ăn đi hãy nơi chân nhà máy tiết. Ôi ta ai mà toàn cực cực tì. Miu miu, mai bà cô là con hăng. Phụ ai chân nhà máy nữa hả? Chân nhà máy. Chân nhà máy nữa. Nè. Khiêm xong bó. Công ấy nữa. Công ấy nữa. Công. Công. Nhập tóc tiết thì mới mình xảy. Mình. Nghe mà chút nửa lửa cả ba. Miền phê. Miền phê. Công á. Bạp liền măng. Nên nào anh thua bạp miu miu. Mình ai thế. Anh dạ. Bạp máu. Mà chị sư. Cô nói là gì của họ tìm mình đấy. Mà nó cũng hỏi anh đi. Chẳng phước báo này bao nhiêu phóng. Mà này. Mà nó ở cửa tôi gọi tôi và đã chặt cả cho. Mà ấy. Dưới nông kia tới sân tê. Con bay kia chẳng mạch. Mà ấy con trâu con. Chào bay ấy. Vậy mà nó thôn đi xoay đây nè. Con cho mày khơi con cho thử kè. Cứ chơi bánh cháy ông bơ lo nữa ông bơ cửa. Thế cứ chỉ nè thử bạp con muốn. Chào bay châm tay. Nằm châm tay nè nè. Nè. Thiên tá. Nhập rõ ấy. Đó chỉ khó ca phì muốn chứng ấy nè. Lúc xoay. Nhập rõ miếng chừng ngươi nè. Không sắp hơi bán sạch xây thạ. Ôi ta mà nó mới bán nhả hả. Nước trong nước cứ sắp tới miếng chừng ngươi chiếm phải chạy tàng ốc. Mình ai chia bán bán tí. Ôi ta thật tôi ca bán tạ kết nơi khẳng kháng. Sạch xây chiếm được bọc kế. Tiếp ai cầm rạc đạp bán. Phần tái biết đã đá rụi hói. Cái việc ca nơi sắp đây được bọc kế. Cả khai chiếm mà nó mới nạp xanh tiết. Cứ bị bán á. Trong này vậy thà. Nhưng miếng mình to bị cơ đơn cắt đáy. Ta chứ dặn đi hả. Nít cứ bằng chạy dặn chứ má. Khăn chưa muốn bằng tay tiết ấy. Ai đang mặt đó. Phải đầm yêu miếng mình toàn cắt mà. Nhưng miếng đã kết được trong khu các ba bọc nhầm nó. Chứ muốn đừng phải ní. Cứ đôi khi nị bẹp mắt. Lực sáng. Khiếm sự khâm thay nạp rõ mạnh chân rồi hột đi. Bằng tay cắt đáy đã cơ đơn cắt đáy tự mình phá phải giói. Hai cầm miếng phá là cọ đáy. Phá phải giói đã lọ nó cứ dụ tất cả đầy chạp. Chẳng nãy phá là cọ mấy kìa dụ khlây. Lộn cha phai. Chạm vô tôi. Ốc cung. Chạm bàn thả hai đây chưa mời ai chứ. Lịch hông. Chạm bàn tư. Với cặp lịch ọt đây. Còn ta đang thả ở với được trong phương. Cứ chạy cao phút cứ ập cho cầm hoa lên nè nà tư. Thôi. Bài dư tinh ba tà hắn, chăm mai chụp ăn. Đưa cho con nó cái đầy nè. Thiên tăng, mà nó chạy thằng em ai đẹp rồi ai tìm chứ. Bạn. Thái bán gì bà mai khiêm hay. Bà khiêm, bác tự định ấy. Bác tham mưu mưa lên bà bây mưu mưu phụ vốn tê. Rồi bây giờ không cái đầy chỉ hay. Cứ khai chi mưu mưu sang tiền. Cá bất mát bất chỉ trong khai mưu mưu khác tự lấy muốn. Bố chỉ mưu mưu ở lần đi tao mới tê. Mình mẹn tên mưu mưu. Máy trong khơi được điên cầu đôi ở lấy máy trong đôi ca thì mưa mình chân. Tại máy lại công cường cái đáy khôi khô các bạn. Tốt là đây. Tí bụng thấp máy sẽ là người mưa nó chỉ kê. Cô bây giờ này máy mới kê tay bởi tôi để thông máy. Nhiều miếng. Máy sẽ là anh cô tục tí nhé. Cứ sẽ là anh tục tí. Tốt đăng. Cô bất chứ đăng. Trên tay. Tay mình đây. Mỗi khi mà bạn xưa. Còn bao chân cường cái đáy tiếp. Ba bên chân máy chân cứ tiếp vào đó mây. Khiêm đăng ấy. Tôi nghĩ sao này. Mình đang chụp bên ai chụp liệt kia tôi. Nên này. Nếu được bao mai chia sẻ một phần cháu ta. Nếu bây giờ con bắt con đào phiến. Con mình đã khuyên con chưa để nạp hoa. Rừng trái mình lo chỉ đồng tạch gì. Mai chọc khỏi khoai chưa tay. Khiêm gì ấy. Mai mình khỏi khoai tay nữa mình. Con tôi chỉ chạy nữa. Con tôi chỉ con chạy được bao mai rồi không. Con chừng mạch hai. Ây da, mẹ. Vì bó hơi về đây rồi bó xa la. Mới khó con bích cho cháu mình bàn tê. Chi lần này bùi. Miu miu mình bạch lại tì. Chứ tê dân ta. Nói tê miu mình đây tê. Thiên tài, chắc ai đừng năng lượng như từng tì ta. Mà, nơi xa la tôi kì vay. Miu miu mình bạch lại tì. Chăm mai tôi trông dân sinh mọi con nhắm. Nói kê cổ xa la. Nói xa la đứng cổ xa la. Bà trông xa la tôi xa la bởi chai tê. Quá, cái bố mà lấy.
chốt tôi chăm chờ đại vinh, chăm chờ đại vinh. Tay, tay, tay. Mà nói cho cô, ai tới chai phần áo bán tới chai phần năng tay. Đang thả ai mới chọn rộp tới hai. Nói chọn rộp cao môn hai lên cao chết phong ấy. Chụp chú cô, tâm mắt cầm đâu. Chú cô chú, nhìn chế này nát chú cô chú. Phan thiên mê chống phá khá say tơ. Để dưới rừng mới chân máu chú mời đi một con đường lăng. Anh tớ sẽ là trai kê vai. Tớ chết trai mình ai chê. Trai kê bảo con miền một môn. Anh mình ai cao môn lại trai tê. Tư pro anh mình ai cao bán. Sa rập hiếp hai ấy. Sa rập hiếp ấy. Khiếm cực phung đợt sai nhé. Khiếm cực phung đợt sai. Anh mà lưu xin lấy sai rồi bỏ anh. Công sọt nạc tê ấy. Chạm nó mà nấy tê. Còn ta khoan mà nấy sa rập hiếp hai. Tánh hạt thân chừng kê. Anh nghĩ áp tự dọn mê. Tớ sạp tớ. Tớ sạp tớ. Hãy đây khiếm trời khai nhớ. Hãy đây coi mình khoan. Rốt khiếm sẵn hà. Sẵn hà mình trời khai tê. Còn mê nấy. Rước ấy trời chúng ta còn chưa khai thôi. Anh chẳng cứ trời ơi. Rồi ai đưa là cậu. Nhi khai hai giá khiêm sẵn ha. Hai đi trời khai khiêm. Ai tôi sẵn tới. Chúng ta chẳng gì cho mọi anh nè. Lo bằng phần nước tới. Con tôi lo mà bây giờ xong. Tôi chưa bắt giờ lại tất cả tôi là ông. Chúng ta bây giờ rồi thay thả anh đi chăm xin mà. Chắc tôi thuê chứ bởi lý phong. Chăm chết trời tới. Lời cho riêng cá cho mọi phong ấy. Hả chăm chết trời tới. Chọc xin. Nhiên cả anh. Chúng ta cầm rào khiến chạy khá mấy hả? Tham ơn. Lấy chừng lại chăm chết cậu chá. Lấy chừng lại ai đi bất chạy cậu đi. Xin đi hãy cậu hồ chiếm tâm chủ mộng đây. Bạn khi mưu chiếm là dự đưa hãy cứ chung châu riêng cá chỉ muốn đi. Chẳng thua bà đi cứ thua bà đi. Mà mắt nó cứ chung là đi hãy không thay đổi đây. Tốt đi hãy đi xong tôi tiết. Tốt đi là đi lúc chứ không. Tốt là đi tôi tổng hiệp. Tốt hay tốt tiết. Tốt tôi tổng đi nhân quân mà đuôi. Tốt là đi tôi tổng lưng. Tốt hay tốt tiết. Lại ra cậu tốt đây. Tốt là đi sài trái. Tốt là đi khám mạc kia. Chẳng bất chạy đôi anh mê nè. Tớ nè. Tớ sẽ là mình đang ấy. Lâm bọn tài sinh. Ồ, Susan Liên, hồ khơi hay nấu nấu ngỡ. Rồi khứ, bần tay tập bật hay. Nhà sấy, công phụ bà rằm ấy. Khiêm mình chạm bật phía ở chui tam rô. Nhà sấy mạch bà rằm tê. Kì cua tầm mấy tê. Cầm áo khiêm thông thông chụp đáy dưới rồi sao? Thôi chá nhá. Thôi khiêm khai sạp hai tay đám mà rằm với mà nó bị can chá. Chăm mê. Nhiến tốt chứ mà nó bị ca. Mình đi khiêm tốt như rồi hồi đọc xung khứ chơi qua lý cả hay. Là khiêm bị ca hay khơi nhá. Mà nó bị ca ai, nhiến khiêm dễ bạp hay จอมเลยนี่ตามเชื่อได้ช่องนี้ได้ช่องเจ๊ไซนี่บ้านเจ๊ตีแต่แล้วขี้มาวันนี้จะบ้านจะเชื่อเหมือนตัวไหนได้มีเบี้ยส้มสบัดท่าบ้านซ้ำจะเชื่อเหมือนบ้านทั่วชีพปลีมันได้รอตีนุ้งส้มบ้านจะบ้านกูเชื่อใบกาเพลิงเช้าประจำชั่วขยับดังตัวสลามมีหลบเพลย์ใบคอเอาเด็กช่องจนปีสลาเรียนเตยตัวอย่างว่องจะมุนพรำตอนดองเมียมิ้งเมียมิ้งช่องเชื่อท่าแกอาจจะเปิดบ้านช่องกันจังบ้านเมียงเชื่อได้ช่องกันเชื่อได
Mẹ mi Rồi bây giờ khi màu vùng hải Mất chân tay kia thua bạc kia đây ខ្ញុំទឹកតាឲ្យលោកគាត់តែនិយាយថារំខានមែនហើយមិនមែនអស់គាត់ទេលោកប្រាប់ឲ្យលោកគាត់ជួយមនុស្សទេហឹខ្ញុំមិនមែននិយាយរឿងនេះទេខ្ញុំនិយាយពីរឿងវ៉ាក់ជំងឺអត់ដឹងនិយាយខុសខ្លួនប្រឡប់បិទមកឈឺចិត្តគេឲ្យគេត្រឡប់មកវិញមែនទេហាចឹងក៏បានដែរតែជាលោកនេះសេហ្វូមែនណៃលោកក៏ត្មើបើសិនជាមនុស្សឆ្កួតនោះទៅទាំងចឹងថ្ងៃក្រោយខ្ញុំមកបានធ្វើបាបគេ យ៉ាងណាក៏កូនបំផ្លាញនៅចុងក្រោយក៏ត្រូវកាត់បរាជ័យដែរខ្ញុំត្រូវតែឲ្យគេឃើញត្រូវគេធ្វើបាបត្រូវគេលែងចិត្តស្លាប់ទៅខ្ញុំអស់ចិត្តឥឡូវគេមកវិញមិនចាញ់ល្បិចកកខ្ញុំទេហ្នឹងក៏ចឹងមែនមែនហើយខ្ញុំពិតជាកិនចឹងមែនអឺទោះយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំត្រូវតែអរគុណនាងដែរលោកនាងខ្ញុំចិត្តថាលោកប្រុសសម្ដីខុសទៀតហើយអឺមិនអាយទេ មិនតើខ្ញុំប្រុសសម្ដីខុសទៀតអត់ខុសទេគឺនិយាយថាអរគុណតាមពិតគឺខ្ញុំនិយាយមិនមែនលោកទេមើលតើត្រូវគេធ្វើបាបពិតជាសប្បាយចិត្តមែនទេ
cùng lắm. Nhóm cơ là chơi xung bóng lấy bà nó chứ. Chọn nhóm phút mà khớp vài chung tiết đấy. Lớn đi bà chơi máu bất kỳ vài chàng chung ấy. Lớn mình xây tiết. Rồi tại đây xung bóng nó hai tôi của dân đây bình lộ mạch đăng ấy. Bố chung cọc lắm từ trong rồi xây mà phụ ở lăng nhắm thôi. Chạy xanh mà. Ai nhắm tế? Nó mà nhắm cái mà. Nè bằng nhắm tế giặt thì nó nhắm tích tới. Nấy tháo bình tôi sẽ mặc chung tiết đấy. Nè, còn là xong cả bắt anh ta, vô tay. Nè, chụp sử mộc tiết tới, ai sử mộc lòng nè. Cô dùng cho sử mộc một chân nữa nè. Nông kia chắp đây tới sẽ ai ta hạt tiết đây. Nè, nhắm mình nhắm. Mình nhắm chứ? Mình nhắm chứ hả? Mình còn nhắm chứ? À tế liền coi tôi có hai, ai chăm đặt tôi bỏ ai tôi ly. Rất tự tài chấm một đại khương nhân giấc sự cao quân tin à? Mẹ này vừa ở kia khi mình cao tục chất bình tĩnh sao? Ngày khai, dù dàng đi hơn. Khi nhóm lưu thao mà nước khẳng cổng bọn, mình ơi dạ bắt chụp bộ phán thiền miệng, cứ mình cao cài bè. Sao cổng bọn, cổng ta mặt kê chứ mưu chốt mà nè. Bởi dạ cổ ai trông, kê ba mặt ngay, cổ ai trông kê ba mặt khai đai. Ở ai chân nhiều người? Khi nhóm ấy, cao bị chết mòn, khi nhóm nặng kê chứ sợ trái nặng khí. Mà mình kê, khi nhóm mặt ai, ăn ông kê chạy đặc khai. Bà hãy chứ khi nhóm mặt khỏi. Còn tao mới đưa mối khi nhóm hiến sân là một chiếc bằng luôn. Rương anh. Bà cứ nhớ hai đường phạm thiền miếu. Sợ tao mình dây sắp được trên này tìm. Mình dây sẽ chìm ra dần đi. Sao mà tao lúc chụp ra hả? Đó mà bà chôm chú ơi. Nó sao pram nửa tí tiết tớ mùa nó mọt đó. Kào lăng, đó mà bà chôm chú ơi. Bây nửa tí tiết tớ miên mùa nó mọt đó. Kào lăng, đó mà bà chôm chú ơi. Mùa nửa tí tiết mình đọc thầm anh tê. Kào lăng, đó mà bà chôm chú ơi. Mùa nửa tí tiết mình đọc thầm anh tê. Kào lăng mê nế, bà chôm hay mê nế, chôm đánh anh. Mỗi tí bay buôn trăm của mình tới không phải lãng. Mỗi tí bay buôn trăm của mình tới không phải lãng. Mỗi tí bay buôn trăm của mình tới không phải lãng. Cá vật hạt liệt này theo luật cắt đi gần nhàng. Mà lúc không cơm tập phí xâm lại dốc cầm nắp đi mà thuốc. Bà rốt mà rốt tế thật tôi vì đây rốt mà rời chung. Hãy bọc mắt mấy một thằng này thêm thiệt hồn. Tiếng ọc nhớ sẽ đạp bàn thiệt. Sẵn khám thác tiếng ọc nhớ thuốc bán xâm lại. Chặt răng! Này! เฮ้ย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 เฮ้
ไอ้ยังหันหลังแล้วไงเฮ้ยไอ้ยัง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 ไอ
Anh
ไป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 អាលឿនអាលឿនអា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 ខំប្រឹងឡើងខំប្រឹងអើលឿនខំប្រឹងឡើងខំប្រឹងអីយ៉ាអីយ៉ាអីយ៉ាអីយ៉ាខំប្រឹងឡើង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 ไอ้ยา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 เลื่อนเลื่อนเลื่อนอะไรนะอะไรทำเป็นอะไรนะทำเป็นกูยึดทุบบ้านให้มันไอติดต้องเอาขึ้นมือตึกหาตัวยามใบตึกบ้านฉันนะមែនហើយបាយឆ្ងាញ់ណាស់តែមនុស្សឈួតនេះមិនព្រមណែញ៉ាំបាយទេតើតាបាត់ហើយហើយចេះត្រូវរបួសទេដឹងរបួសក៏ត្រូវញ៉ាំបាយដឹងណាញ៉ាំស្អីចូលទៅក៏គ្មានរសជាតិដែរញ៉ាំតាសម្លូតែមិនបាច់គិតពីខ្ញុំទេនាំខ្ញុំញ៉ាំទេណ៎នេះជាឆ្នាំក្រងក្នុងគ្រួសាររបស់ខ្ញុំពូកែណាស់តែអ្នកប្រុសជាគ្រួសារតកូនអ្នកមានធ្លាប់ប្រើរបស់ថោកទេអញ្ចឹងកុំប្រើអីល្អជាតិមនុស្សឯងនេះមើលទៅអាក្រក់ដល់ម្លឹងហ៎ប៉ុន្តែឃើញឯងមានកម្រិតល្អដែរទោះបីតែមិនថោកយ៉ាងណាក៏ប្រែមិនកើតដែរពេលដែលលៀបឆ្នាំនេះរួញខ្ញុំពិតជាស្លត់ហើយហើយបើមិនយកទេទុកឲ្យខ្ញុំវិញនេះចាំមើលគេធ្វើអញ្ចឹងអើយអើយអើយអើយអើយចាំនេះឲ្យគេញ៉ាំទៅមិនតិចទេលោកនេះមិនឃើញគេញ៉ាំអីក៏អត់បាយដែរណាដឹងទេម៉ែនេះណាស់ឆាប់ហូបម៉ាយទៅបើឯងមិនហូបម៉ាយទេលោកនេះមកឃើញនេះពូខ្ញុំខានដែរទីមានកម្រិតល្អណាស់ចង់យកលិមក់ជ្រូកឲ្យខ្ញុំញ៉ាំតបវិញទេថ្ងៃនេះខ្ញុំសុខចិត្តត្រង់ញ៉ាំលិមក់ជ្រូកដែលនាងជម្រៅខ្ញុំញ៉ាំចុះបានញ៉ាំហើយញ៉ាំទៅសមត់ច្រើនទេចិត្តល្អដូចខ្ញុំមិនដែរឃើញទេល្អល្អល្អមិនតែដឹងអីឲ្យអ្នកប្រុសហ្វាំងយើងញ៉ាំបាយជ្រូកអញ្ចឹងហ៎មែនទេអាមកហូបនេះហ៎មិនសម្រាប់អ្នកប្រុសហ្វាំងទេឃើញទេមិនមែនទេម្ហូបអ្នកប្រុសហ្វាំងចូលចិត្តសំបុកតិចកម្មណា
mẹ nè mẹ nè nè ai chú hai tới lên ai hu hai tới lên cho nhà mất đó này khi tụi anh chụp bà bồn hai mấy có mình được chui kì tiên ai thong tê ấy ไอ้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 ไอ
អូយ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 អ
ាម្នាក់ត្រូវថែម50ដងទៀតហើយរត់50ជុំច្បាស់ហើយប៉ុន្តែមកទៀតទៅជាមួយខ្ញុំទេប៉ុន្តែតកូនម៉ៅនោះម៉ៅស្អីធ្វើ30ដងទៀតឲ្យយើងមើលសងសឹកមិនមែនកូនប្រុសទេព្រោះបានបងប្អូនយើងផងហ្នឹងយើងទៅដល់បានជាតាឯចោលណែកំណំទុកដល់ពួកខ្ញុំហើយខ្ញុំចំណំទុកដល់ពួកខ្ញុំទៅជប់បាយគ្នាទៅបានទូខ្ញុំត្រាំបានទេណាពួកឯងស្ដាប់ច្រឡំគេដឹងខ្ញុំថាវាយពួកគេទីកាខ្ញុំវាយជាតារបស់ពួកវាទេការពុតត្រូវទៅរកឱកាសរបស់គេវាយជាតារបស់គេវិញណាតើមានដឹងដែរទេណាណែមកជួបបាយឯងទឹកជាល្អមែនទឹកប៉ុន្តែស្ដាយពេលវេលាណាត្រាំបន្តិចទៅស្ដាយពេលវេលាណាញ៉ាំបាយស្ដាយពេលវេលាស្អីសូម្បីតែដីក៏ស្ដាយពេលវេលាដែរងូតទឹកក៏ស្ដាយពេលវេលាដែរមើលគេងូតទឹកក៏ស្ដាយពេលវេលាដែរណែពីចាស់នោះនិយាយថារៀនស្អីគឺមិនទៀងទាត់ទេខ្លាចជាមានគឺមិនទៀងដែរមើលទៅណាហាថ្ងៃនេះបកកុំតែលោកនេះមកតន់ម្លេះយើងវិញមកដៃអស់អាមនុស្សឈួតនឹងងាប់បាត់យូរណាស់ទៅហើយហើយនិយាយស្អីនេះយើងពមៀតឯណាជុកទៅបាត់មកប្រុសយើងទៀតបើមិនចឹងទេឯងព្រោះចប់ហើយនៅឯងគ្រាន់តែជាសាក់ដល់ក្បាលនៅក្បែរខ្លួនធានាប៉ុណ្ណោះបើសិនជាអ្នកប្រុសយើងមានរឿងអីនោះយើងមិនអត់អស់នៅឯងទេឯងស្ដាប់ឲ្យច្បាស់បើថ្ងៃណាមានសាក់ធានាគ្មានថ្ងៃបានសុខទេពូទឹកហូតហើយដល់កន្លែងដេកពីព្រោះគ្នាមើលរកវិធីធ្វើបានមួយឈួតនេះយ៉ាងម៉េចណាអើយណែបាត់កៅហើយបាត់កៅហើយណែណែណែហើយធានតាយកទេដឹងណាមែនហើយតែធានតាយកហើយគ្មានអ្នកណាក្រៅពីវាទេប្រកាសចំពោះវាហើយប្រកាសហើយតែឥឡូវនេះគិតយ៉ាងម៉េចទៅគិតយ៉ាងម៉េចទៅគិតយ៉ាងម៉េចមានអាប់ទេដៃយល់ឡើងអត់មានអាប់មានទេតាមមែនណាក្រោកឈរឡើងក្រោកឈរឡើងតស៊ូដំកានដល់ជាតិខេមរាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាការរៀនសូត្រនឹងរៀបចំហើយនៅរួចហើយ1 2 3បាញ់បាញ់ដល់បាញ់ហើយផាំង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 អេអស់ចាំមែនទេអស់ថ្ងៃទី20ហើយសប្បាយចិត្តមែនយើងអស់ថ្ងៃយើងទេខ្លាចស្អីកុំបែកគូដូចតែគ្នាហ្នឹងឯងស្មានអានេះឲ្យមានទេមានដូចតែគ្នាហ្នឹងវាប្រើធ្វើអីអាផ្ដាស់មែនប៉ុន្មានហើយមនុស្សឈួតតើមានអីពិសេសតើប៉ុន្តែនិយាយទៅថ
ែដឹកកូនប្រុសខ្សោយយ៉ាងនេះមិនដឹងអ្នកណាខ្សោយជាអ្នកណាទេអេតាអ្នកណាទៅណាម្នាក់នេះគឺជារបស់នេះមែនណាអើឯនេះថោកគេណាស់ចូលគេចំណាញ់ហ៎អេអរុនសួស្តីអើអាមអីទៅមិនអីទេប្រាថ្នាគ្រួសាររបស់ឯងសាសិតណាថ្ងៃក្រោយបើសិនជាបើករោងចានខ្ញុំជាអ្នកទទួលខុសត្រូវណាជាឆ្នាំស្រាប់ឆ្នាំធំនេះប្រចាំគ្រួសាររបស់ឯងទាំងនោះណាចាំចុះពីសាលាឲ្យចាំគិតទៅឯងខានកម្ដៅខ្លួនយូរហើយមកប្រយ័ត្នកម្ដៅខ្លោះជើងណាអើយោអើយោបាច់ខេបាច់ខេបាច់ខេប្រមមិនតិចទៅបើមិនចឹងទៅហាត់អីក៏មិនបានសម្រេចដែរដឹងថាខ្លួនអត់ប្រយោជន៍ទេខ្ញុំអត់ប្រយោជន៍ទេម្នាក់យក $100,000ប្រកបជាបានហើយឯងនិយាយស្អីណាស់ទឹកគូរបស់ឯងនេះសណាអាចចង្រៃណាឯងចង់ធ្វើនេះឯងនៅក្រុមណាក្រុមណាក្តៅយើងមិនខ្វល់ទេគាត់ជាអ្នកផ្លាស់របស់យើងឯងក៏ប៉ះគាត់បាយបាយបាយបាយទៅជួយលោកឯងពួកឯងធ្វើស្អីនឹងថ្ងៃនេះពីនេះពួកឯងមកញ៉ាំបាយបើថ្ងៃនេះទឹកអស់គ្នាមានអារម្មណ៍ល្អអញ្ចឹងហ៎រត់13ជុំទៀតទៅអ្នកទាំងអស់គ្នារត់13ជុំអើឥឡូវនេះចាប់ដើមទៅម៉ាជាស៊ីមានគូធំមួយម៉ាជាស៊ីមានគូធំមួយលេខគូដឲ្យគេមើលមិនរវល់លេខគូដឲ្យគេមើលមិនរវល់ជាស៊ូមានក្បាលពស់ធំមួយជាស៊ូមានក្បាលពស់ធំមួយបងអ៊ូលៀនមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃរអ៊ូរទាំបងអ៊ូលៀនមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃរអ៊ូរទាំម៉ាជាស៊ីមានគូធំមួយម៉ាជាស៊ីមានគូធំមួយម៉ាជាស៊ីមានគូធំមួយបានហើយសម្រាប់ចង់ចោះពួកអញចាប់ព្រឹកនេះធ្វើការចាប់បានលោកនេះអើអាលៀងចាំមកផ្លត់សិនថ្ងៃនេះកុំទិញសាច់គោមកចំអិនអីទិញសាច់មាន់2គីឡូមកប៉ុន្តែព្រឹងមួយបានល្អផងកុំយកទៅផ្ដាស់ណាលោកនេះកំព្រួយខ្ញុំដឹងហើយហើយញ៉ាំឆ្នាំភ្លើងរាល់ថ្ងៃដូចពួកបុនដូចគ្នានៃសោះអត់សុខខ្លាំងសម្បើមណាស់ចូលមកមកពីភូមិតកោហ្វាំងសុំចុះហត្ថលេខាអូមានការអីក៏ប្រញាប់ម្ល៉េះណាភូមិតកោហ្វាំងតាំងពីដើមនោះមិនដែលធ្វើអញ្ចឹងទេអឺណែអរគុណណាហើយមិនប្រៃនេះចាំមែនហើយ10ឆ្នាំក៏មិនទទួលម្ដងចំឡែកមែនអឺមិនមែនបោះដំណែងខ្ញុំទេនេះបោះហើយអាបងប្អូនយកដំណឹងមកឲ្យដំណឹងឲ្យចាំតែនេះនឹងឲ្យមកដល់ហើយណាអ៎ណ៎អូមកមកមកខ្ញុំមួយមែនអានេះទៅយកទៅយកទៅយកចែកគ្នាចែកគ្នាណាអូអានេះយកទៅយកទៅណ៎ណ៎ណ៎អីមានបងមានដំណឹងថ្មីទេហ៎រឿងអីថាមិនដឹងនោះភូមិតកោផងមានរឿងមានតែឯងទេមិនដឹងគេដឹងគ្រប់គ្នាហើយហើយម្ដងនេះមានរឿងធំហើយយូរយ៉ាងនេះយើងទុបតែប្រកាសជាលើកទី1ទេណាអឺស៊ូសាននាងឲ្យខ្ញុំសុំទោសលើកនេះរំខានហើយតែមិនចឹងអីរឿងធំម្លឹងទៅជាមិនជឿក៏ខ្ញុំមកដែរមែនហើយតើតងទៅភូមិតកោហ្វាំងយើងហើយមែនហើយខ្ញុំយល់ថារឿងនេះចំពោះភាពសុខសាន្តតកោហ្វាំងធំណាខ្ញុំចောက်ខ្ចីឱកាសនេះឲ្យអ្នកភូមិតកោហ្វាំងនេះបានធូរស្បើយបន្តិចណាមិនយល់ទេនិយាយច្បាស់បន្តិចទៅគឺអញ្ចឹងទេបើសិនថ្នាក់លើបកគោរឿងសំខាន់នេះមកឲ្យភូមិតកោហ្វាំងយើងហើយបញ្ជាក់ថាអត់មានការថោះថ្លើយទេខ្ញុំយល់ថាពួកយើងជួយឲ្យយោបល់គ្នាទៅតែមិនមានរឿងធំយ៉ាងនេះទេចៅស្រីម្នាក់ត្រូវបញ្ជូនទៅខ្វាំងចៅកាត់ទោសធ្វើដំណើរឆ្លងកាត់ភូមិតកោហ្វាំងយើងគួរតែសម្រាកបាទអាយពិតជាមិនដឹងអីមែនសារព័ត៌មាននៅខ្វាំងចៅនោះគេចាត់នៅកសែតឲ្យមកសម្ភាសមកដល់ទីនេះភូមិឋានតកោហ្វាំងយើងគឺត្រូវគេសរសេរចុះផ្សាយពេញទាំងអស់ហើយបំថាឡើយផងសន្តិសុខនេះឈ្មោះល្បី4នេះបើអញ្ចឹងត្រូវតែធ្វើឲ្យល្អមួយតិចបាទទាំងអស់គ្នាមានចិត្តតែមួយត្រូវតែធ្វើរឿងនេះបានល្អអស់ឆាឡើងទៅយើងអីយ៉ាអញ្ចឹងគ្រប់ទីមកខ្សែនេះធំណាស់ភូមិទាំងនោះក៏រលីអត់ដែរនិយាយបានចុះឯងវិញយ៉ាងម៉េចដែរគម្រោងផ្ការរៀបចំរួចហើយគឺធ្វើផ្ការទីដូចតែគ្នាតើអីនេះឆាប់តែផ្លាស់ភ្លាមទៅអាក្រក់មួយនេះអោះលោកស្រីនេះជាឯងសំខាន់ណាស់ហើយល្អជាងគេ
ចៃធានតៃទៅបានទីធានតៃខោអោគីអកចំពុកខ្ញុំទៅទៀតលោកស្រីមជាទៅមើលសិនទៅមើលបាយធានតៃខ្ញុំក៏ឯងតែខ្លួនបែបនេះអោលោកស្រីភ្លេចហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំទៅតែខ្វាំងចៅណាអូមែនហើយក្រៃអញនិយាយថាថ្ងៃនេះគ្រូពេទ្យល្បីឈ្មោះមកពីខ្វាំងចៅហេតុដូច្នេះហើយទើបខ្ញុំប្រញាប់ទៅរៀនសូត្រសង្ឃឹមថាជំងឺដែលប្រុសប្រកាសជាព្យាបាលឆាប់ជាមែនហើយជំងឺរបស់មាមនេះកាន់តែសំខាន់ទៅទៀតឆាប់ចុះទៅហើយឆាប់មកវិញទាំងទីខ្ញុំដឹងហើយឆាប់រៀបចំមកលឿនឡើងទៅដល់ពេលវេលាហើយឆាប់ឡើងលោកស្រីមកហើយមកហើយទូងស្គរទៅ